Ana siya ng mukring, oh. Hey, Coco. Oh. Asa na po? Ano? Ang problema mo? Nagpalaban, uroy. Sige na. Oh, how sweet. Where's my kiss? Kiss. Kiss. Ala kay mo kiss mo pud ubo. Ala na nagatilap-tilap po. Kaka. Ah. Halang gulon lagi kayo ka kuko. Napigaw. Asan ka pa? Asan ka? Asan ka? Doon ka, oh. Punta ka doon. Sige na. Go. Sige na. Go, Coco. Go. Uy, maglambing mo. Nakasense man na siya nga. Kuha na po, manglakaw na po. So, naglambing siya. Hindi. Hindi naman talaga palabasin. We. Kiss. Kiss ba man ka, Coco? Aww. Naku po. Pika, po. Come on. Pika, po. Ayaw na magsalita. Bago ka. Grabe kay Kubal yung sungo, no? Hello, Coco. Okay. Coco. Go, Coco. Go to your cage, Coco. Gunaguko na noon. Go to your cage. Oh, don't hit me. Oh, para siyang galit. Coco. Pag ayaw niya, anong gawin niya? Gaganon. Ah, ganun pala. Kaya pala pa yun. Minsan ginaganyan yung ano. Hey, I'm friendly, Coco. And I will not hit you. I love you, Coco. Okay, come here, baby. Come. Dito ka. Come. Oh, don't bite me, Coco, please. Hindi, anong oras ka? Come here. Okay. Sinong kasama mo? Coco, baby. Oh, natawa siya. Matras, ayaw mo sa akin, Coco. Come here. Come, baby. Gayaw yun, si Junalyn. Come, Coco. Oh, sige na. Oo. Anong oras ka punta dito, Dad? Oh, okay, sige. Coco.